Anjali Daroi nolum kumríksudung, ngok channel sopé. Nolu aidun, ngosin aidung, nolu sin aidupé émna ngosin akarung, nolu aila dupé émna. Odokké pura donyi dung, silo pura gorom dung ai, nolu gorom dun. Ísíng kéík lopak dungkanda, émpidagom nolum agom apirok lubipé émna méldung. Méldung mane lubiye bonna, ménamo mabona, odokké. Ngoluk mamo cake moda, happy birthday cake moda, odokké nolu onno pok onno okai sokai imílo cake lagimílo order laye, jogajog laye, odokké ngo number dém screen no bibiye, odokké nolu jogajog la momo laye. Cake dém ngo léngkan biso, aru order ta émna molla tung. Odokké supak tintang ko bomkang kubo cake ém. Ngoluk mamon modang na, abín mamo dé. Odokké phone na jogajog laye, odokké ngolukké dé su dolu sé, dolu dé Silapathar, Kulajan Khanduli dolu dé. Odokké nolu ngolu home delivery ilamanggom nolu phone gel momo gel bomna eku. Odokké appíng kinyépé émna hém ngo okai hém video hém bonaidung. Odokké nolu appíng order bilang. Odokké nolu KG hisab pé lara. Édém nolu jogajog mílempé kinnaye, odokké phone nang, odokké ngo number dém bibiye. Odokké éddo bona édém lubipé émna nolum ngo ajjoko idun na. Odokké aipé gorom dung, pura donyi hé tandung. Odokké nolu gorom dung, ngo sin gorom dung aipé, odokké ísíng kéík kolopak tella dungkandung ai gorom sokki. Odokké sobopé nolum kumpasugelam ngo méyebon, méyebo. Odokké nolu kalíng mélíksudang mílo ngom like nangko bibilang. Odokké pura hém share lang appíng Misingé. Aya mínsula appíng mane ngoluk mamo bí mane oka cake modam na kindopé émna appíng share bilang. Odokké appíng molaye, appíng jogajog laye, ngo number ém biye screen do. Odokké nolu phone nang. Odokké bye. Odokké sobolom maru bye bye. Odokké kai bilang dé, like tangko bibilang, kalíng mélíksudang ngolu namsum. Bye.